Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu uggúa video nelaiyóre fura duniyar mazé kessú fura tuáñra hodún asé dé cúñçi bondó goijjé dé dahá zar. Ar sar hoiyan hoiya ilzam ókkol laga dé inor babute. Inor ziín niki kessú uggúa video nelaiyé dé asé. Íbar main main point ókkolor uore kessú hotá hoiyum bái, inolla onora hámaka fúniyo faille. Yar bade ARA Nobi Sinna group-or kessú member ókkolore Bangladecor hókumotor torfóttu beca beci thiañ foicá adde hátiyar loi roddó ziyé dé inor babute kessú hotá hoiyum. Taher bái inol, aziya tarik óilde 14 tarik July 2025, aziya din óilde sombar. Te ARSA torfóttu ziyán niki hóbor uggúa video nelaiyé dé asé, lamba video goto haliya nelaiyé, July 13 tarikor din. Te ze video dahá giyé dé e motabe, zibá niki commander Ustad Khaled sáb asé, Arakan Rohingya Salvation Army-r zibá niki ground operation commander area. Te tañr torfóttu ziín niki hotá ókkol hoiyé dé asé, yián ekkán zaga mani hátiyar dóre dé army ókkol, military ókkolore training de dé ziín niki hodún zaga asé, field asé uá. Endilla zagattú hotá hoiyé dé yián dahá giyé. Ar íbar torfóttu ziín niki message or mazé hotá hoiyé dé asé, Rohingya koumor nojuwan ókkol decor bútore, baáre, yar bade fura duniyar maincóre endilla mukhatib goríyore hoiyé dé yiáno zana giyé. Yar bade hotá, video íbar title or mazé endilla kessú hotá hoiyé dé dahá zar. Yáni video íba saiyóre endilla mani tarar fúañti cámil óibolla buliyóre yiáno message diyé dé dahá giyé. Yar bade aró endilla cámil óiyore endilla Islam dormore hefazot goríbolla buliyóre, Rohingya koumore hefazot goríbolla buli ziín niki Mog bagi, Mog zalim ókkole ziín niki Rohingya koumor uore genocide goródde asé, Rohingya koumore nisbo taba goródde asé, iínottú basaibolla buliyóre cámil óibolla hoór. Yar bade aró hoódde endilla mani ki nohó, endilla hátiyar nodóriyóre, buijjó né, lorai nogoríyore honó azadi nofaibá dé yiánor babute hoór. Te ére title or mazé aró hoiyé dé hoóde hátiyar dóri bade hoóde lorai goró bái, ziín niki Rohingya koumor ducmon asé dé asé, buijjó né? Te yar bade mani ki nohó, aiyó mumikká aiyó hoóde endilla mani ki nohó, endilla hátiyar ókkol dóriyore, buijjó né? Endilla Islam dormolla buliyore, buijjó né? Bade nizor right olla buli, nizor zomin olla buli, nizor koum olla buli lorai ókkol goró goi nohoiyore. Te hás goríyore bái inol, video zibá asé dé asé, íba lamba video onora fúinno. Te video mazé kessú hotá hoiyé dé, inor babute kessú hotá hoiyum. Ére foila cúruttu, zibá niki commander Ustad Khaled sáb asé, tañr torfóttu zibá niki jonab muhtaram Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sábore Bangladecor hókumotor torfóttu dóri bade íbar uore ziín niki hodún halat ókkol solat asé, inor babute kessú hotá afsus perecani íba zahir goijjé dé yián dahá giyé. Te yar bade yó Rohingya koumore message yián diyé dé jonab muhtaram Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sábore Bangladecor hókumotor torfóttu dóijje dé yiánolla buliyore honó sinta ocánti perecani nogoríbolla. Take bolke faille íballa buliyore dua goríbolla buliyore, zibá niki commander Ustad Khaled sáb asé, tañr torfóttu dorhás goijjé dé yián dahá giyé. Te yar bade Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sábor uore ziyán niki ekkán emtihan aiccé dé asé, yiánor mazé ocánti perecani noóibolla buliyore hoiyé dé, hoiyé sáñte sáñte íbaye Arkanor mazé endilla beca beci mehénnot kucíc ókkol goríyore, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, Rohingya koumor army, íbar babute endilla íbaye fura duniyare mani ki zanai diyé dé ARSA r ziín niki halat ókkol asé. Inor babute íbaye kessú hotá ókkol hoiyé, onora ére video fúnile lamba gorí buzí faribá. Toi añí ehón main kessú íbaye point message ókkol diyé dé, inor babute hotá hoiyum. Toi yar bade íbar torfóttu hotá yián hoiyé dé ki endilla hátor mazé hora laga, thengor mazé biri laga, yián buzdili ham no, yián bahaduri ham. Buijjó né? Buzdili ham óilde uán zalem ókkolor tole tákiyore, zalem ókkolor zulumor tole, mani zibá niki buzdili zindigi guzare dé asé, zalemor zulum hái háiyore zindigi guzare dé asé, yián bi buzdili dé, lekin ziyán niki hát mazé hora lagaiyore, thengor mazé biri lagaiyore, jonab muhtaram Hafez Ataullah sábe goródde asé, íbar uore goródde asé, yián bahaduri ham. Ar íbaye kiyólla goijjé dé, íbar uore kiyólla soledde, ino already onora bekkúne hoi faro dé hotá, buijjó né? Íbaye ducmon loi mukabela goríbolla buliyore tíyaiyé dé, Rohingya koumor lowore, húnore gorom gorí diyé dé, Rohingya koumor hún thánda ói giyé goi dé, buijjó né? Toi ar Arkanor mazé zaga ba zagar mazé endilla Rohingya koumor bak ókkol íbaye foida gorí diyé giyé dé, yíanolla bóliyore íbar uore yían óiye dé. Buijjó né? Te ar ARSA army zibá asé dé asé, íbaré honíkkiye tobá gorí nofaribó, hótom gorí nofaribó, yíanor babote íbaye kessú hotá hoiyé dé zana giyé dé. Te yar baade íbar torfóttu aró hoiyé dé Arkanor mazé ziín niki ethnic koum ókkol asé, bosóti goré dé, Mok asé, Murung asé, Mok asé, aró dhoilla bodhoilla ziín niki Samma Mamma asé. Bekkún bicí age dóra mili zuli tákito dé, bica kina gorí, háluwa gorí, endilla gorí tákito dé. Buijjó né ziya? Toi endilla koum íinoré ARSA torfóttu endilla honó civilian koum, awam public ókkoloré honó hálot mazé zulum nogoré, nogoríyo. Toi yar baade fura duniyai zane dé kiyán hoddé hoilé ziín niki Mok bagi Mok terrorist zalem ókkol asé dé asé, ítara sirif Rohingya koumoré zulum goré dé no, oinno oinno ziín niki koum ókkol asé dé asé, ítarareyó Mok bagi ókkole zulum goré dé yían íbaye zanaiyé. Yar baade ar ekkán hotá yíano zanaiyé dé fura duniyaré ki, zibá niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé dé asé, íba Arkanor bútore tákiyoré, buijjó né, Arkanor bútore boniyóre, ítarar zedún niki nezam tortib ókkol asé dé asé, íinoré banaiyóre Arkanor bútore táki, endilla goríyoré ziín niki Rohingya koumor ducmon Mok bagi Mok zalem ókkol asé dé asé, e tarár loiyóre ítarar larái gorédde, buijjó né? Toi sailé en hoiyóre hoór, yáni ítarar hotá óilde kiyán hoddé hoilé, ítara honó baár decór mazé no, Arkanor bútore, Arkanor zominot. Buzí faijjó né? Yían saf goríyoré ítarar torfóttu zanai der. Kiyólla zanai der de hoddé hoilé, onorá kessú maincé ítara honó dóri no hoiléyo añára tuáñrattú zani luwa foribó dé ki, bar bar kessú Mok bagir dalal tabbe ókkol, Mogor midiya ókkol, yar baade aró zaga ba zaga ekku ekku ítara hoó. Onorá fúinno de táibo. Ziínor mazé niki hoóde ARSAr membar folana dákodde ziyán asé de asé, yíanor umoót asé, yíanot asé, ekká asé, buijjó né? Toi ARSA ye hoói fare de kiyán hoddé hoilé ziyán dákodde asé de asé, yían Rohingya koumor bútore ziín niki sudda hait tabbe ókkol asé de asé, Rohingya koumoré maral goróya, tarár azadilla óileyo ARSAlla honó azadi nái dec yíanor mazé. Buijjó né? Onoráttu zodi zolozinta mesal saito mone hoddé hoilé, zibá niki jonab muhtarom Hafez Ataullah Bommar Jununi sáfor uore goijjé de asé, yían sailé onorá saf gorí orot táiba. Te hísafe zar bagoré de, mani giya kuñri háiye, íbaye dheñi dhikile uddá dhora hoóde né maincé, éilla uggúa bosón hoiya. Te hísafe ARSA onorá añára tuáñra bekkúne dekkí fúinni, 2016-17ttú dóra dóri Arkanor mazé góille de uiththé de yíanttú dóra dóri oré, aziya foijjonto ARSAr fuain ókkol zetará larái goróya fighter ókkol asé de asé, ítara Arkanor mazé. Te ar mazé mazé kessú fúna za, nizor egana guccí fuzzi aindór loiyóre endilla dola óito zailé, zeçé niki refugee zindigi guzarodde asé. Éçe yó só, Bangladecór hókumotor torfóttu tarár uore kessú gorá noforer. Ziín niki sudda haitor guruf ókkol asé de asé, ítara hodún Rohingyar fighter ókkoloré maral goijjé de asé, ar dóri diyé de asé, hótor óilla goijjé de asé, buijjó né? Te kintu e hotágan saf gorí buzá zadde ki, ARSAr honó uggúa membar endilla Bangladecór mazé nái, ar ítarar zedún activity ókkol asé, bekkún Arkanor mazé asé de yían buzá zar. Zibá niki commander Ustad Khaled asé, íbaye hoiyé de motafek. Te Bangladecór borderot, Bangladecór sideor mazé ítarar honó kisimor activity, honó kisimor mehénnot kucíc nái, yían fura duniyai sailé zaniló, yían hoiyé, íbaye hoiyé. Yar baade Mog bagi ókkolore mukhateb gorí yíano hoiyé de ki, tuáñrare hoóde añí ar age dóra hoóde zanai dilam, tuáñra añárar loi zodi larái goittó aiyó de hoóde hoilé, endilla mani tuáñrar mara lac ókkol zaga ba zagattú feñçaibólla toiyar ói táikko. Fura Arkanor zaga ba zagar mazé koborostan sita hóla banaiyum de yían tuáñrare age dóra hoói dilam en hoil. Yar baade bólke hotá yían uddá hoiyé de, aziyattú endilla goto macór last mazé eriya, buijjó né? 27 tarík, 28 tarík, 29 tarík, 30 tarík, yá hodún larái ókkol no solé né? E thaimor mazé Mog bagi ókkolore maijjíl de zaga ba zagar mazé Mog mora. E Mog morar baicó giyé gura Arkanor mazé en hoódde. Buijjó né? Mog bagi ókkole Mog bagir mora lac feñçaibólla dó no za. Buijjó né? Agagura mani ziyót saiyót Mog bagir Mog foñsa bac uçé né norí bar hoiyé de motabek. Te yar baade yar age yó hoilam hoóde, yá yó hoir, tuáñrar beçi fuain ma baf siyór goittó mone hoóde hoóde hoilé, tuáñra añárar loi aiyó, 20 din lá tuáñrare wapes zaito no diyum, en hoiyóre íbar torfóttu hoór. Onorá kessú bái ene hoi faro né, íbaye hotá yían kiyólla hoiyé de. Buijjó né? Kessú hotár mut buzá foré, aiyó en hoódde kiyólla hoiyé de hoi faro né. Asól mazé Mongdu Busidongor mazé honó Mog bagi nái, biccác goijjó. Buijjó niya? Uikká zaga ba zagattú Mog bagi ókkol aiyóre, éntu kessú naton sá Mog ókkol Mongdu Busidongottú ítararé uniform fucák golai di, yar baade ar kessú Ruáingar bútore dalal tabbe ókkol asé diya, buijjó né, nizor koumor goddar ókkol, íinoré Mog bagir uniform finaiyóre, endila goijjóre mani ki goré dé, ítara éçe Mog bagiye doddafa goré dé. Buijjó né, asól mazé añára decór bútore tahkikat gorí sai dé, Mog bagi ókkol zeçé ARSA ókkolor lorasora táke dé asé, endila zaga ínottú beci dure táke, biccác goijjó onora. Buijjó né, endila bout bout hodún gótona ókkol añára fúni dé asé. ARSAr duizon, tinzon, sairzon, fañszon membar ókkole Mog bagir cót cót dailiyóre, lorai goríyóre, Mog bagi ókkolor dafai dé, taba goijjé dé endila beci asé, fúni añára. Buijjó né? Te étolla hoódde Mog bagi ókkol ziyó za, zetobar za, ARSA loi lorai goríbolla bóliyóre, etobar Allaye Ruáingar zendilla hero ókkol asé, tarare kamiyab goijjé dé yián añára fúni. Buijjó né? Te onora yó bout fúinno dé táibo. Toi añárare decór bútottu zaga ba zagattú ekké ekkettú kiyólla añára media hísabe maincé añárare report ókkol zanawa. Te éntu hoi fari dé. Íbar torfóttu aró yián hoó dé, honó hálotor mazé tuáñrare añára sári no diyum, eri no diyum. Ahér zaiyóre añára 40 lak Ruáingga koum Arkanor mazé aza, mani toiyari óiyore tuáñrar loi lorai goríyore, tuáñrare endilla goríyore añára, mani ki no, añárar hók, añárar right, añárar zomin añára loiyum. En hoiyore íbar torfóttu mani Mog bagi ókkolore warning diyore hoódde fúna giyé video ibár mazé. Te háir bái, enol video beci lamba ói giyé goi, añí eddúror mazé mani ARSAr babote ziyán hotá asé, yián céc gorí dir, ar Nobi Hosina gurufór babote kessú hotá hoiyum. Háir, hás gorí ARSAr zibá niki video asé dé asé, ibáttu diyan tinnan hotá saf goríyore buzá za dé ki, ARSA ye honó hálotor mazé awam pablik ókkolore mani hámla no goré honó koumore. Buijjó niya? Yar baade ARSAr zedukkún mehénnot, kucíc, activity ókkol asé dé asé, ín Arkanor bútore asé dé, Bangladecór saidor bútore, Bangladec loiyóre honó ARSA loiyóre baza nái, yián saf goríyore clear gorí fura duniyare zanai diyé ARSAr torfóttu. Hotá main point óilde yián. Buijjó né? Ar ARSAr babote eçé ziín niki hotá hoiyé dé asé, eçé kessú onorare añí mesal diyóre lamba gorí hoiyé dé asé, ar kessú hotá no hoiyé dé yó asé. Onora video ibá sailé buzí faribá, saf goríyore añí kessú main main point ókkol tulí diyí dé. Toi yar baade bái enol ar kessú hóbor, zibá niki ARA Nobi Hosina guruf asé. Buijjó né? Nobi Hosina gurufore kessúye Arkan Rohingya Army en hoó, ar kessúye ARA hoó. Ze ziyán hoibá hoó na, Nobi Hosinar guruf zibá asé, íbar hotá. Toi Bangladecór zibá niki hókumot asé, hókumotor torfóttu endilla operation solaiyóre, buijjó niya? Endilla kessú hátiyar ókkol, ar kessú tiañ foicá ókkol, yar baade ar tin sair zon hañsé hañsé ARA Nobi Hosina gurufór membar ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttu dóijje hoódde yián zana giyé. Kiyólla dóijje dé hoódde hoilé, mani report mutafe, endilla ziín niki manúic ókkol dóijje dé asé, ítara gair kanuni hárami ham ókkol goré dé yiánolla bóliyore, for example hísafe, endilla hátiyar wagairar supply gorá, yar baade ar endilla ziín niki bizara sis ókkol, gaza maza, dhoilla bodhoilla, ekká ekká ziín niki asé dé asé, iínor supply goré dé étolla bóliyore Bangladecót ar refugee camp or mazé. Yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu ítarare dóri baade tahákikat gorér, ítarar ziín niki dhai asé dé asé, ítarar dhair endilla aró oinno oinno membar ókkol hon zagat asé dé, hoçé asé dé, ar ki ki goré dé, no goré dé, iínor babote ítarar uore investigation ókkol soler hoiyóre zanaiyé.